1937 шықәса рзы Гәдоуҭа араион Ҟәланырхәа ақыҭан ииз Гиви Камыгә-иԥа Агрба раԥхьа аҵара-ааӡара аус инапы алакын акыр шықәсқәа. Анаҩс диаргоит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашҟа. 90-тәи ашықәсқәа рзы Қарҭаа рполитика иахҟьаны ареспубликаҿы аҭагылазаашьа ануадаҩха аамҭазы, Гиви Агрба аҩныҵҟатәи ар рполк акомандаҟаҵаҩыс даман. Иара дыруаӡәкуп 1992 шықәса рзы ақырҭқәа Аҟәа ақалақь иаламларц азы Ацҳа ҟаԥшь аҿы ахырӷәӷәарҭа аиҿкааҩцәа. 15-тәи апроцесс ҳахаҿыз убра ҳнеиаанӡа иаҳԥылан ҳаҳҭқәа иреихсо иалагеит, иара ҳарҭгьы аҭак ҟаҳҵеит. Убра ҳаиҿахыст, нас абра ҳааин уажә ҳахыжәбо убра ҳгылоуп. Усҟан идыруан еиҿагылоз амчқәа шеиҟарамыз, аха иахьынӡазалшоз ламыс цқьала инаигӡон Владислав Арӡынба идҵа. Гиви Агрба деибашьуан, иԥацәа ҩыџьагьы иваргылан, ажәыларақәа руак аан ахәра иоуит иҷкәынцәа руаӡәык. Аиааира ашьҭахь зегь раасҭа аамҭа ануадаҩыз Гиви Агрба Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра анапхгара аиҭон. Убасгьы анаҩс Аԥсны атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ, арбџьармчқәа рштаб хада еиҳабыс дыҟан. Гиви Камыгә-иԥа ашәарҭадара азҵаарақәа рзеидҵоу амилаҭқәа реиҿкаара Аԥсны имҩаԥнагоз аусқәа рҿы акомиссиа напхгара аиҭон. Убри аганахьала имҩаԥыргоз аицәажәарақәа зегьы дрылахәын. Ашьҭахь Аԥсны аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩыс дҟарҵоит. Ари амаҵзура аҟнытәоуп ԥхьатәара дышцаз. Гиви Камыгә-иԥа Агрба иџьабаа ахә ҳаракны ишьан аҳәынҭқарраҿы. Иара Аԥсны дафырхаҵан, ианашьан Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара, идунеи иԥсахит 2014 шықәса рзы. Даур Инаԥшьба, Аԥсуа телехәаԥшра.